Nyob zoo txog ib tsoom kwv tij Hmoob thoob ntuj lossis yog lub nroog Npiam Npias lossis Npiam Npias Nroos no. Kuv yog ib tug tij laug Huab Dawb xeem Xyooj nyob rau teb chaws Thaib. Xyoo no yog zoo niaj xyoo xyoo kuv tuaj txog rau nej lub nroog Npiam Npias Nroos no. Kuv zoo siab heev, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau. Kuv tuaj txog no kuv pom tau tias peb kwv tij Hmoob yog ib haiv neeg uas mloog lus dua peb sab thiab hais yooj yim thiab tuaj txog teb chaws no lawv puav leej txais tos peb zoo. Lawv txawm tsis tau pom peb, tsis tau paub los lawv yeej hais lus luag ntxhi thiab caw peb mus tom vaj tom tsev thiab lawv txhawb nqa peb cov tub hu nkauj heev. Xws li peb mus Thaib mas kuv pom tau tias peb tseem ua tsis tau li teb chaws Nyab Laj no. Qhov no yog ib qho chaw zoo siab thiab ib qho chaw uas peb cov tub hu nkauj nws muaj lub dag lub zog yuav mus hu nkauj rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau mloog. Ua tsaug rau cov coj noj coj ua hauv Npiam Npias Nroos no. Tej zaum kuv yuav hais tsis tau nej cov npe, txheeb tsis tau nej cov npe los nej txhob xav li cas. Kuv ua tsaug ntau ntau uas nej caw kuv tij laug Huab Dawb thiab kwv Laib Laus wb tuaj hu nkauj rau nej lub tshav pob Npiam Npias Nroos no yog ib lub lom zem tiag tiag. Kuv tsis txeev mus pom tib neeg Hmoob tuaj coob npaum li no thiab txhawb nqa peb npaum li no. Peb tuaj no ces hais tias peb yeej noj tsau haus qaug thiab lom zem xauv npo xwb. Kuj yog ib qho uas tshiab tshiab ntawm kuv, kuv nyuam qhuav pom no xwb. Kuv zoo siab hais tias kuv tuaj pom lub nroog no, thaum ntej kuv xav tias thaum twg peb Hmoob mam li muaj ib lub zoo li Suav lub es Chinatown. Hnub no kuv tuaj pom qhov no kuv zoo siab tias peb Hmoob lub nroog Npiam Npias Nroos no tom ntej no yuav yog ib lub uas muaj ntsis ua li China Hmoob lawm na. Hauv no yog Hmoob tag nrho xwb thiab Hmoob yog feem coob yom. Coj noj coj ua no yog Hmoob, hais tias Hmoob coob tshaj plaws li tej niag kev txog kiag hnub xiab ob xiab peb no ces cov kev no ces mus tsis tau li lawm ho. Pem peb lub tshav pob ces hais tias lawv txim tsis tau los saib peb hu nkauj li mas hais tias zoo heev li. Kuj ua tsaug rau nej cov kwv tij Hmoob nyob Npiam Npias Nroos uas nej sawv daws mloog tej nom tej tswv hais thiab ua tsaug rau cov nom cov tswv uas nej coj tau zoo, nej tej laj mej pej xeem xwb ua tau zoo tus cwj pwm zoo rau sawv daws. Vam thiab cia siab tias peb yuav muab nej tus qauv zoo no coj mus xyaum ua rau Thaib teb Nplog teb seb peb ua tau zoo npaum li cas na. Ua tsaug ntau yom. Neb zoo ib yam neb maj maj thiab ces koj piav me ntsis txog qhov tias hnub no twb ua hnub xiab plaub tsiab peb caug yom. Xiab plaub, ces neb xiab plaub ces neb ho nrog tau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab neb mus tshais tau zos ces koj muaj lus dab tsi hais rau lawv thiab uas ua cas neb ho maj mus no thiab ces koj hais me ntsis. Kuj yog wb tuaj rau hauv Npiam Npias Nroos no wb tuaj hu nkauj no tag rau hnub xiab plaub no lawm ces cov kwv tij sawv daws kuj rau tom pov hauv ces lawv kuj yuav kom wb mus hu nkauj rau tom pov hauv thiab ces wb thiaj li nrog nej sawv daws nyob tsis tau. Wb lub cev lam mus xwb, wb lub siab tseem nrog nej nyob hauv Npiam Npias Nroos no na, qhia rau nej cov kwv tij sawv daws paub li ntawd. Nyob Thaib teb nkaus koj nyuam qhuav tuaj xyoo no thiab. Yog tias tom ntej no lawv cov kwv tij uas nyob txawv teb chaws yom, tseem ceeb tshaj plaws lawv cov nyob teb chaws Amelikas lawv xav los ne, koj tuaj pom no ne koj muaj lo lus hais cas rau lawv nyob txawv teb chaws lawv los dim Npias Nroos thiab lawv los tsham peb kwv tij Hmoob thiab, kom lawv puas maj los tsis maj ib yam neb thiab, zoo ntsiag neb mas neb maj zog na yom. Ces tab koj muaj ib lo lus xav hais rau lawv no koj yuav hais li cas? Peb ib tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob, thaum kuv tsis tau tuaj teb chaws Nyab Laj no mas kuv kuj muaj ntsis txhawj xeeb thiab kuj txhawj txog thiab. Tab sis kuv tuaj txog cov nom cov tswv kuj yog peb cov Hmoob thiab lawv kuj nrog wb tham, lawv yog ib co coj noj coj ua zoo heev, tsis zoo li peb xav tias zoo li thaum ub peb ntshai Nyab Laj peb cia khiav los tas. Tuaj txog no ib co Hmoob uas nws sib hlub thiab mloog lus heev. Tsis hais peb cov kwv tij nyob Amelikas los peb tuaj txog no kuv xav tias peb yeej yuav kaj siab, peb yuav kaj siab thiab nej tsis tau tuaj los nej kuj tuaj saib peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb no thiab. Yog ib co Hmoob uas nws txhawb nqa peb cov tub hu nkauj, txhawb nqa Hmoob, txhawb nqa kwv tij neej tsa, thiab lawv haj tseem hlub hmov tshua txog peb haiv neeg Hmoob. Nej yog tau hnov lawm no ces nej ho xav tuaj ncig teb chaws Nyab Laj ces ho tuaj saib peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj no thiab. Lawv tseem ua lub neej sib sib hlub li peb tej kwv tij Hmoob thaum ub na. Tsis zoo li peb mus, zoo li nyob sab Thaib lossis nyob Amelikas, nyob ntawm kuv tog tsev xwb los kuv twb tsis paub lawm thiab no na. Peb Thaib teb mas ib txhia mas nws muaj tsis zoo ntawd, nyias ua noj nyias haus ces kuv ua noj ib yam koj noj ib yam ces maj maj koj noj, maj maj mus nrhiav noj nrhiav haus ces koj mus koj kuv mus kuv ces kuv yeej tsis paub koj koj tsis paub kuv li na. Tiam sis peb kwv tij Hmoob Nyab Laj no mas lawv haj tseem zeem kwv tij thiab tseem tuaj, txhua txhua tus tuaj txog ces yeej tuaj nyob zoo rau peb tuaj peb tes li na. Qhia rau nej paub nej ho txhob txhawj thiab. Ib yam qhov uas puas tas nag hmo neb tuaj ne, yog cov hais kwv txhiaj thaum uas Nyab Laj los hais no tsis tshua muaj neeg thiab yog ib pliag Npawg Tooj thiab uas nej sawv daws los ces lawv muab nej puav tas thiab muab Npawg Tooj rub rub uas mov tsis tau noj thiab yog ntawd koj xav cas xwb txog ntawm qhov uas muab txom txom thaij duab thiab uas tseem tsis tau los mus kiag no puas txaus ntshai thiab koj hais li cas rau ib yam los txawv teb chaws? Hais txog ntawm peb lub tshav pob peb mus hu nkauj es cov tib neeg coob heev muab peb tav tsis pub peb los thiab txhom thaij duab li ub no mas yog ib qho tias ib zaug ntawm ib sim neej uas peb yug los ua ib zaug me nyuam Hmoob na, es peb los nyob rau ib qho hais tias lawv xav pom peb thiab lawv xav thaij duab peb thiab xav ntsib peb tshaj plaws. Qhov no yog tsawg tsawg leej tib neeg thiaj ua tau rau qhov no xwb. Yog ib qho peb zoo siab tshaj plaws uas ib zaug ntawm ib sim neej uas peb los nyob rau qhov no peb los hu nkauj xws li Npawg Tooj yog ib tug tib neeg uas ua kev lom zem tsob dag tsob luag. Mas peb kwv tij Hmoob mas hais tias yog tias tsis muaj ib tug coj noj coj ua muab Npawg Tooj rub mus ces ib hnub kuj ib hnub li Npawg Tooj tawm tsis tau qhauv los li na. Zoo tshaj plaws li uas peb pom hais tias zoo tshaj plaws thiab peb kuj sawv daws zoo siab tias peb Hmoob mus deb thiab peb muaj cov tub txawj hu nkauj, cov tub txawj ua kev lom zem tsob dag tsob luag es peb sawv daws nyiam thiab peb sawv daws pom lawm peb ua rau peb luag tau peb lom zem tau. Txhua txhua yam yog koj ua rau lawv zoo siab thiab ua rau lawv luag ces hais yog tias ua tau ib qho chaw uas sawv daws zoo siab no yom.